Nyob zoo kuv ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus. Xws li hnub no kuv rov los npaj tau zaj dab neeg Nkauj Lig Nkauj Ntxoog ntu peb, kuv yuav muab tham rau peb tau mloog mus ib nyuag pliag tom ntej no. Yog li ntawd no, kuv thov yaum coj caw koj tus uas nkag los hauv no lawm, ua siab ntev los koom nrog kuv zaj dab neeg Nkauj Lig Nkauj Ntxoog ntu peb ntawm no mus ib nyuag pliag tom ntej no, seb kuv ho yuav muab piav muab tham tau lom zem thiab zoo mloog mus npaum li cas. Yog li kuv yuav muab pib xws li tom ntej no. Hnub no Nkauj Lig mus teb ib hnub los txog, Nkauj Lig kho kho siab kawg nkaus li. Thaum Nkauj Lig los tshwm plaws nyob rau pem ntug zos xwb, hnov tej me suab qaib qua xa hnub, sib tw qua zom zaws nyob rau hauv zej zog, Nkauj Lig lub siab kho siab zim xwb. Nkauj Lig los txog ntua hauv tsev, ntsia lub vaj tse nqha nrig, ua cas yuav kho siab ua luaj li. Muab lub kawm coj los txo plhuav rau hauv tsev, lub siab ywj fab ywj fwj yeej tsis xav los rau taw los ua hmo noj ib yam li txhia hmo li. Nkauj Lig thiaj li tawm plaws mus rau sab nraum zoov, mus ntsia kiag nyob rau puag tim npoo ntuj, pom lub hnub liab ploog yuav luag poob qho. Ntsia kiag mus rau pem tej roob hav, pom tej me tshav ntuj ntab vos puag tim tej hauv roob, hnov me suab qaib qua xa hnub kho siab zim. Nkauj Lig lub siab sev yees tsis paub hais tias xyov yog vim dab tsi. Nkauj Lig ces nyob ywj fab ywj fwj xwb. Ho nyob li ntawm Lwm Xeeb, Lwm Xeeb nrog Nkauj Lig los txog rau pem ntug zos xwb, ces Lwm Xeeb tsis paub yuav los hauv zos li cas. Lwm Xeeb thiaj li los nraim nyob rau tom ntug kev. Nyob rau ntawm ib sab ntug kev muaj ib tsob ntoo. Nyob rau hauv lub hav paus ntoo ho tuaj ib co kaus ntoo los yog ib co ntsuag ntoo uas ntxhov ntxhov, Lwm Xeeb thiaj li los nraim nyob rau hauv lub hav paus ntoo no. Thaum Lwm Xeeb nyuam qhuav los nraim kiag ib nyuag pliag xwb, Lwm Xeeb tseem yuav tos kom tsaus ntuj tso mam li maj mam los mus xauj seb Nkauj Lig nyob li cas lawm. Lwm Xeeb los nraim zoj tsis ntev txawm hnov ib niam txiv Hmoob los teb los, los txog tsis deb ntawm Lwm Xeeb xub ntiag. Tus niam thiaj li nroo rau tus txiv hais tias, Koj txiv, xyoo no Nkauj Lig loj hlob tiav hluas nkauj, Nkauj Lig zoo nkauj tshaj plaws li. Tsis hais leej twg los yeej qhuas tias Nkauj Lig zoo nkauj, thiab Nkauj Lig yog ib tug ntxhais uas mloog lus heev li. Niaj hnub mus liaj mus teb rov qab los tsev, thiab Nkauj Lig yeej tsis mus cuav zos es mus tuag xaiv los yog mus nrog tej phooj ywg sib tham kiag li. Yog hais tias leej twg yuav tau los ua nyab ntshe yuav yog ib tug nyab uas tsim txiaj thiab zoo heev li os. Tus txiv thiaj teb hais tias, Yog los mas koj niam, kheev lam yog wb muaj ib tug me tub no ces ntshe wb yuav nqis tsev mus hais Nkauj Lig los ua wb tus me nyab. Tus niam thiaj teb ntxiv tias, Koj txiv, qhov ntawm koj kuv yeej xav los tau ntev ntev lawm os, vim rau qhov tias Nkauj Lig niam thiab Nkauj Lig txiv tsuas yug tau Nkauj Lig ib leeg nkaus xwb. Yog hais tias leej twg yuav tau Nkauj Lig los ua nyab, ntshe niam thiab txiv yuav txhawb nqa lub neej kom muaj zoo. Ntshe niam thiab txiv yuav muaj me nyuj fij cab, me nees fij cuam, ntshe lub neej yuav zoo heev li os. Thaum uas ob niam txiv tham li no los mus twb yuav luag dhau ntawm Lwm Xeeb xub ntiag, tus niam txawm hais rau tus txiv hais tias, Ob, koj txiv, kuv nco tau lawm lauj, yog lawm mas. Kuv dab laug tseem tshuav ib tug tub, xyoo no twb loj hlob tiav hluas nraug, twb zoo zoo yuav nyab lawm. Yog li ntawd no, wb kuj xa xov mus rau dab laug seb dab laug puas coj dab laug tus tub tuaj saib seb tham puas tau Nkauj Lig es yuav Nkauj Lig mus ua dab laug lawv tus nyab. Txawm hais tias yuav tsis yog wb tus me nyab kiag los yog dab laug lawv tus nyab, yog tias dab laug lawv lub neej zoo tej thaum wb thiaj tau muaj chaw vam khom thiab wb thiaj muaj chaw mus khiav noj khiav haus, muaj chaw sim nyiaj sim txiaj li cas wb thiaj tau mus qis mus txais los yog mus tau mus thov los pob. Tus txiv thiaj tias, Yog lawm los mas, yog hais tias koj xav li ntawd los kuv kuj pom zoo thiab, cia koj xa xov rau dab laug lawm seb dab laug puas coj dab laug tus me tub teev tuaj mus tham Nkauj Lig. Tus niam thiaj tias, Ua li os koj txiv, hnub puas no yog muaj neeg dhau mus puag tom dab laug lawv zos roob nyuj, kuv mam li xa xov mus rau dab laug seb dab laug puas coj dab laug tus me tub teev tuaj mus tham Nkauj Lig seb puas tau Nkauj Lig mus ua dab laug lawv tus nyab. Yog hais tias tau Nkauj Lig mus ua dab laug lawv tus nyab los yeej zoo npaum nkaus li yog wb tus nyab lawm. Ob niam txiv Hmoob thiaj tham li no, ces ob niam txiv Hmoob los mus dhau lawm. Thaum uas ob niag los mus dhau lawm ces Lwm Xeeb lub siab kub lug thiab dhia pig poog xwb. Lwm Xeeb xav txia ntshis ua ib tug hluas nraug xwb uas zoo zoo nraug los nrog kiag Nkauj Lig tham, tab sis Lwm Xeeb ho txia tsis tau lawm, rau qhov tias Lwm Xeeb lub cev los mus khov, los mus ciaj ua ib tug noog lawm, ces Lwm Xeeb yuav txia tsis tau los ua ib tug hluas nraug. Yog tias Lwm Xeeb yuav txia los ua ib tug hluas nraug, yuav yog Lwm Xeeb yuav rov qab mus puag qaum ntuj es mus muab txiv huab tais cov dej uas da ntawd coj los rau Lwm Xeeb da ntxuav kev dawb huv, ntxuav kev txhaum, kom tag Lwm Xeeb thiaj li yuav tau los ua ib tug neeg los yog tias ua ib tug tib neeg. Vim rau qhov tias Lwm Xeeb hloov cev los ua tsiaj lawm no yog txhaum txoj cai ntawm tib neeg lawm. Yog li ntawd no Lwm Xeeb txia tsis tau los ua tib neeg. Lwm Xeeb hnov Lwm Xeeb lub siab mob kub lug, Lwm Xeeb lub siab dhia pig poog, Lwm Xeeb thiaj li xav lub tswv yim seb yuav ua li cas thiaj li yuav los tav tau txoj hau kev, es kom Nkauj Lig tsis txhob mus yuav txiv thiab tsis txhob muaj leej twg tuaj hais tuaj tham tau Nkauj Lig. Lwm Xeeb thiaj li xav yuav rov qab mus qaum ntuj es mus ntxuav kev dawb huv ntawm Lwm Xeeb txoj kev txhaum zaum no uas Lwm Xeeb txia los ua ib tug noog. Tab sis yog Lwm Xeeb mus yuav siv lub sij hawm ntev heev li. Tsis paub hais tias yog thaum Lwm Xeeb mus rov qab los txog Nkauj Lig puas tseem yuav nyob tos Lwm Xeeb lawm. Lwm Xeeb thiaj li ua tiag nyiaj tus kheej es nyob saib lub sij hawm mus tom ntej seb ho yuav zoo li cas. Nyob rau hmo no ib chim tsaus ntuj xwb noj hmo tag nrho, Lwm Xeeb thiaj li maj mam ya los nyob rau saum Nkauj Lig lawv ru tsev es mloog Nkauj Lig niam thiab Nkauj Lig txiv thiab Nkauj Lig lawv sib tham. Nkauj Lig niam thiaj hais rau Nkauj Lig tias, Me ntxhais, hnub no koj mus saib peb cov nplej es peb cov nplej zoo li cas xwb, peb cov nplej puas zoo thiab? Nkauj Lig thiaj teb Nkauj Lig niam hais tias, Kuv niam, hnub no kuv mus saib peb cov nplej, peb cov nplej zoo kawg nkaus li, tab sis kuj tuaj tuaj nroj kuj fab fab lawm. Yog li ntawd no ntshe tag kis xwb kuv yuav tau rov mus dob, es kuv yuav tau mus muab cov nroj no dob peb cov nplej thiaj li yuav zoo os. Nkauj Lig niam thiaj hais rau Nkauj Lig hais tias, Me ntxhais, koj ib leeg xwb, tag kis es koj npaj me ntsis tshais thiab npaj me ntsis mov ua su, kuv mam li nrog koj mus los tau. Nkauj Lig hais li no, Nkauj Lig niam hais li no, ces Lwm Xeeb lub siab poob nthav. Lwm Xeeb xav hais tias, yog hais tias Nkauj Lig niam nrog Nkauj Lig mus, ces kuv yuav tsis muaj lub hwv tsam twg yuav tau los nrog Nkauj Lig txuas lus, tsuas yog hais tias kuv nyob rau ib qho ntsia xwb. Yog li ntawd tsam muaj leej twg ho los tham tau Nkauj Lig thiab yuav Nkauj Lig mus ua poj niam lawm, es kuv ho yuav ua li cas? Tab sis Nkauj Lig ho teb Nkauj Lig niam hais tias, Kuv niam, kuv txiv neb twb los laus lawm, kuv twb loj hlob thiab cuag zog lawm, es cia kuv mam li mus ua xwb. Koj nrog kuv txiv nyob es nej nyob hauv tsev xwb nawb, kuv mam li mus ua los tsis ua li cas. Peb daim teb twb nyob tsis deb thiab, nyob ze ntawm ntug zos xwb, kuv mus ib nyuag chim xwb ces txog lawm. Es cia kuv mam li mus ua xwb los tau, yog hais tias hnub twg kuv ho ua tsis yeej es peb daim teb ho fab fab lawm no los, kuv mam li mus pauv kuv cov phooj ywg lawv ob peb tug zog, es cia lawv mus nrog kuv ua xwb los tau, es kuv txiv neb kav tsij nyob so hauv vaj hauv tsev xwb. Thaum uas Lwm Xeeb hnov Nkauj Lig hais no, ces Lwm Xeeb lub siab mam dhia tus zog. Nkauj Lig niam thiaj teb Nkauj Lig hais tias, Ua li os me ntxhais, koj hais li ntawd los kuv mam ua li koj hais. Es kav tsij noj hmo mus pw, tsam ces tag kis koj ho yuav mus teb thiab. Nkauj Lig lawv noj hmo tsuag tsuag tas, Nkauj Lig thiaj li mus pw kiag nyob rau hauv txaj. Thaum mus pw ib nyuag pliag xwb, ces Lwm Xeeb thiaj maj mam los nyob rau ntawm phab ntsa, thiab muab Lwm Xeeb tus kaus ncauj coj los thov thov sab phab ntsa ib yam li tej tib neeg xuas tes khob. Lwm Xeeb thiaj hu tias, Nkauj Lig, Nkauj Lig, koj puas tau tsaug zog? Ua li cas txhua leej tub hluas tuaj hu Nkauj Lig twb tsis teb. Zaum no Nkauj Lig tsis paub tias xyov yog vim li cas. Nkauj Lig tos nco xwb Nkauj Lig ho twb teb hais tias, Kuv tsis tau tsaug zog, koj yog leej twg es twb tav no lawm koj ho tseem los hu kuv thiab? Lwm Xeeb thiaj hais rau Nkauj Lig hais tias, Kuv yog ib tug tub hluas kev deb xwb. Kuv nyuam qhuav tuaj txog hauv nej lub zos nyob rau zaum no xwb. Kuv thov los nrog koj hais lus, ua li koj puas xav li cas? Nkauj Lig thiaj teb tias, Tsis ua li cas os. Yog hais tias koj yuav nrog kuv hais lus los kuj tsis ua cas, tab sis hnub no kuv mus teb los txog sab sab kuv kawg nkaus li. Yog hais tias koj muaj lus dab tsi yuav nrog kuv tham ces wb tham peb los xwb, es nyob rau lwm hmo koj mam li los nrog kuv tham los tau. Lwm Xeeb thiaj hais rau Nkauj Lig tias, Tsis ua li cas, tsuas yog koj kam nrog kuv tham lus li ob peb los xwb ces kuv siab nqig. Nkauj Lig thiaj teb Lwm Xeeb tias, Tus nus, yog li ntawd koj nyob qhov twg tuaj thiab koj lub npe hu li cas? Lwm Xeeb thiaj hais rau Nkauj Lig tias, Nkauj Lig, kuv nyob kev deb heev tuaj, txawm kuv qhia los ntshe koj yuav paub tsis meej. Yog hais tias koj kam nrog kuv tham lus, cia wb sib paub mus kom ntev me ntsis kuv mam li qhia, koj thiaj li yuav nkag siab, koj thiaj li yuav paub meej. Hais txog ntawm kuv lub npe, kuv lub npe hu Lwm Xeeb no. Nkauj Lig thiaj teb tias, Ua li os, cia wb sib paub mus ob peb nyuag hnub koj mam qhia los tau. Tus nus, cas koj lub npe yuav zoo ua luaj li? Thaum kuv hnov kiag koj lub npe xwb kuv lub siab zoo li poob ib ntshuav ua rau kuv lub siab kaj zog los yog tias kuv lub siab nws ywj fab ywj fwj. Lwm Xeeb thiaj luag ob peb suab hais tias, Puas yog mas? Cas koj yuav hais tau rau kuv dai siab thiab kuv zoo siab ua luaj li? Nkauj Lig thiaj luag ntxhi thiab nrog Lwm Xeeb tham ob peb lo lus. Tab sis Nkauj Lig tham lus li no, Nkauj Lig niam yeej tsis hnov hais tias Nkauj Lig nrog leej twg tham lus li. Vim tias Nkauj Lig niam los kuj los laus lawm, pw kiag xwb ces Nkauj Lig niam thiab Nkauj Lig txiv nkawd kuj tsaug zog lawm thiab. Yog li ntawd no, Nkauj Lig thiab Lwm Xeeb nkawd tham peb lo lus li no xwb, Nkauj Lig thiaj hais rau Lwm Xeeb hais tias, Tus nus, hnub no kuv mus teb los txog sab sab kawg, wb tham lus li no xwb es koj mus, nyob rau lwm hmo koj mam rov qab los nrog kuv tham dua, es koj tuaj so nyob rau ntawm leej twg lub tsev? Lwm Xeeb thiaj hais rau Nkauj Lig tias, Nkauj Lig, nyob rau hauv nej lub zos no, kuv twb tsis paub leej twg li. Kuv hnov luag cam koj lub npe es kuv lam tuaj nrhiav koj xwb, kuv twb tsis muaj chaw so nyob rau qhov twg li os. Nkauj Lig thiaj teb Lwm Xeeb tias, Los, yog li ntawd no, koj los so nyob rau hauv peb lub tsev los kuj tau tsis ua cas. Lwm Xeeb tias, Nkauj Lig, tsis ua li cas, kuv ua tsaug koj lub siab zoo, tab sis kuv nyob rau nraum zoov no xwb los kuj tau lawm, tsis ua li cas. Es tag kis koj yuav mus teb los yog koj yuav nyob tsev? Nkauj Lig thiaj teb tias, Tag kis tej zaum kuv yuav rov qab mus teb. Lwm Xeeb thiaj hais rau Nkauj Lig tias, Nkauj Lig, yog tag kis koj yuav mus teb, nej daim teb nyob rau qhov twg, thiab koj yuav mus ib leeg los leej twg nrog koj mus thiab? Kuv nrog koj mus thiab, ua li koj puas kam? Nkauj Lig thiaj teb tias, Tau los mas, peb daim teb txoj kev mus ntawm peb qaum tsev no los puag pem qaum zos pem ntxeev rau sab roob nraud, ces peb daim teb nyob rau sab nraud xwb. Yog hais tias koj tsis xav li cas thiab koj tsis tau mus tsev, koj kuj nrog kuv mus los kuj tsis ua li cas. Lwm Xeeb thiaj tias, Ua li na, yog li ntawd no tag kis sawv ntxov kuv mus nyob pem ncauj ke tos koj, thaum twg uas koj tuaj txog tom ntug zos ces koj hu kuv lub npe, kuv mam li tawm los nrog koj mus teb. Nkauj Lig thiaj teb tias, Ua li ntawd, cia tag kis kuv tuaj txog tom ntug zos kuv mam li hu. Yog li ntawd no Nkauj Lig thiaj pw tsaug zog ho nyob rau Lwm Xeeb, Lwm Xeeb thiaj li rov qab mus nrhiav ib qhov chaw pw nyob rau pem ntug zos lawm. Thaum uas Lwm Xeeb mus nyob rau pem ntug zos, Lwm Xeeb yeej tsis tuaj ib tug dab ntub kiag li. Lwm Xeeb tos ntsoov seb thaum twg qaib mam qua es lub ntuj mam kaj, Nkauj Lig mam tuaj mus teb. Lwm Xeeb maj pom Nkauj Lig kawg nkaus li. Lwm Xeeb mus nyob nyob rau pem ntug zos, ua li cas qaib qua zom zaws ntuj kaj txoog. Lwm Xeeb thiaj li rov loo los nyob kiag ntawm Nkauj Lig lawv phab ntsa sab kwj tse sab nraud los xauj seb Nkauj Lig puas tau sawv. Thaum Lwm Xeeb los xauj, Nkauj Lig twb sawv los txog, twb sawv los ua tshais. Tib tug me zoo zoo nkauj, plaub hau ntxhw yees, ho me caj npab tes taw dawb paug, ua tshais tsuag tsuag tau kiag muab coj los rau kiag thiab hu kiag niam thiab txiv sawv los noj. Lwm Xeeb zoo siab kawg nkaus li. Thaum uas Nkauj Lig los ua tshais tau rau tshais rau niam thiab txiv lawv noj tag, Nkauj Lig thiaj li ntim kiag ib qho mov, thiab Nkauj Lig ntim kiag tau ob rab diav coj los cia kiag rau hauv kawm. Nkauj Lig thiaj ev kiag lub kawm nrog rau ib qho mov. Nkauj Lig thiaj hais rau Nkauj Lig niam hais tias, Hnub no kuv rov qab mus pem teb lawm, es kuv txiv neb twb los laus lawm, ces neb nyob twj ywm hauv tsev xwb, neb tsis txhob mus qhov twg. Nkauj Lig niam thiaj tias, Ua li os me ntxhais, hnub no koj mus teb ces koj ib leeg xwb, ua zoo saib koj tus kheej, ua dab tsi los xyuam xyuam xim nawb mog. Niam thiab txiv twb tsis txawj yug, twb yug tsis muaj leej twg, tsuas yog muaj koj ib leeg xwb. Koj mus txoj kev twg twb tsis muaj leej twg ua koj luag li. Koj mus qhov twg los xyuam xyuam xim, es ua siab ntev nawb mog. Nkauj Lig thiaj teb tias, Tsis ua li cas os kuv niam, kuv ib leeg mus xwb los yeej tsis ua li cas li. Thaum Nkauj Lig teb li no rau Nkauj Lig niam tag, Nkauj Lig thiaj ev kiag lub kawm tawm plaws ntawm qhov rooj tuaj mus. Nkauj Lig zoo siab hlo hais tias, Kuv tuaj mus txog tom ntug zos, kuv yuav hu seb tus nus nag hmo es nws ho yuav zoo li cas, ua li cas yuav hais lus zoo ua luaj. Nkauj Lig thiaj li maj mam tuaj txog ntua tom ntug zos, thiab ncaim kiag nkag plaws rau tom cov hav zoov lawm. Nkauj Lig thiaj li hu kiag hais tias, Lwm Xeeb a, Lwm Xeeb, koj nyob qhov twg os? Koj puas tau tuaj? Los yeej tsis hnov leej twg teb li. Nkauj Lig rov hu tias, Lwm Xeeb, koj nyob qhov twg os? Koj puas tau tuaj? Los yeej tsis hnov leej twg teb li. Nkauj Lig poob siab nthav, Nkauj Lig thiaj nyob nyob nres nres. Lwm Xeeb twb pom Nkauj Lig thiab hnov Nkauj Lig hu. Lwm Xeeb xav hais tias yuav teb, tab sis Lwm Xeeb saib Lwm Xeeb lub cev tsuas yog ib tug noog xwb, yog Lwm Xeeb teb Nkauj Lig pom tsam Nkauj Lig ho ceeb Lwm Xeeb li cas. Lwm Xeeb thiaj ua twj ywm thiab tsis teb. Thaum uas Lwm Xeeb tsis teb li no, Nkauj Lig hu ob peb suab ces Nkauj Lig txawm mus ua ntej lawm. Nkauj Lig thiaj hais tseg tias, Lwm Xeeb, kuv tuaj txog tab sis xyov koj tuaj los koj tsis tau tuaj, kuv hu tsis hnov koj teb. Kuv mus ua ntej lawm, kuv dam ib re nroj tso rau ntawm no. Ib chim yog hais tias koj ho tuaj txog ua qab los koj mam li lawv kuv qab tuaj. Nag hmo kuv twb qhia koj lawm, tej zaum koj yuav paub txog peb daim teb lawm. Ces Lwm Xeeb twb hnov Nkauj Lig hais lawm. Lwm Xeeb thiaj li ntsia ntsia Nkauj Lig mus ploj kiag ncua kev puag tod lawm. Lwm Xeeb thiaj li maj maj mam lawv Nkauj Lig qab mus. Nkauj Lig ib ke mus ib ke tig tuaj ntsia tom qab seb puas pom leej twg lawv Nkauj Lig qab los yeej tsis pom kiag li. Vim rau qhov tias Lwm Xeeb mus ces Lwm Xeeb tsuas yog ya saum tej ntsis xyoob ntsis ntoo, los yog hais tias mus tom tej ntug kev li no tuaj nrog Nkauj Lig tuaj mus xwb. Nkauj Lig thiaj li mus txog rau puag pem roob. Nkauj Lig kho kho siab thiab nco nco Lwm Xeeb lub suab kawg nkaus. Nkauj Lig thiaj li de ib daim nplooj coj los qwv ob peb suab, qwv ob peb zaj nplooj, kho siab zim nyob rau puag saum roob, los yeej tsis hnov leej twg teb nyob rau qhov twg tuaj kiag li. Nkauj Lig mus da tau ib re nroj coj los zaum zaum tos tos ib chim, twb ntev loo lawm yeej tsis pom leej twg tuaj caum tau Nkauj Lig. Nkauj Lig thiaj xav tias ntshe tus Hmoob nag hmo tsuas yog dag kuv xwb, nws yeej tsis tuaj raws li qhov nws hais li. Nkauj Lig thiaj ua ib siab mus ua teb lawm. Hnub no Nkauj Lig mus ua teb ces Lwm Xeeb yeej mus nyob pem ntug teb ntsia Nkauj Lig ua teb ib hnub. Lwm Xeeb lub siab xav hais tias Nkauj Lig, yog hais tias kuv txia tau los ua neeg, kuv yuav los nrog koj ua teb thiab ua si kom lom zem ntws. Ua li cas yuav tsis zoo li lub siab xav, yuav nyuab kuv lub siab tag npaum no. Lwm Xeeb xav tsawg zaj los ua tsis tau li cas. Lwm Xeeb yeej xav tawm plaws los mus nrog Nkauj Lig tham lus thiab hu Nkauj Lig es nrog Nkauj Lig txuas lus. Tab sis Lwm Xeeb xav lawm hais tias, yog hais tias Lwm Xeeb lub cev tsuas yog ib tug noog huam huam xwb, Lwm Xeeb los tawm rau Nkauj Lig pom tsam Nkauj Lig xav tias Lwm Xeeb yog dab, es Lwm Xeeb ho yuav tsis tau ntsib Nkauj Lig ib zaug ntxiv lawm. Tsam Nkauj Lig ho tsis kam txuas lus nrog Lwm Xeeb nyob rau yav hmo ntuj lawm. Lwm Xeeb thiaj li ua tiag nyiaj es ntsia Nkauj Lig ua teb xwb. Thaum uas Nkauj Lig ua ua teb es Nkauj Lig los noj su lawm, Lwm Xeeb thiaj li maj mam nyiag los nyob rau tom cov hav nplej saib Nkauj Lig noj su. Saib zoo zoo mus rau Nkauj Lig lub qhov ncauj noj mov ua cas yuav ntxim hlub ua luaj li. Nkauj Lig ob daim di ncauj ua cas yuav ntxim hnia ntxim tawb ua luaj li. Lwm Xeeb lub siab dhia pig poog yeej nyob tsis tswm. Tab sis Lwm Xeeb yeej tsis muaj ib txoj hau kev xaiv qhov twg uas yuav muaj txoj hau kev yuav los ntsib tau Nkauj Lig li. Qhov Lwm Xeeb yuav los ntsib tau Nkauj Lig tsuas yog hmo ntuj mam li los nyob ntawm phab ntsa sab nraud es nrog Nkauj Lig txuas lus, kom Nkauj Lig tsis txhob pom Lwm Xeeb tus kheej es Nkauj Lig thiaj li kam nrog Lwm Xeeb tham lus los yog txuas lus nyob rau yav hmo ntuj no xwb. Lwm Xeeb los saib saib Nkauj Lig noj mov tag, Lwm Xeeb thiaj li rov qab ya mus nyob rau puag pem lub ntsis ntoo es ntsia Nkauj Lig ua teb xwb. Hnub no Nkauj Lig ua teb ib hnub Nkauj Lig kho kho siab kawg nkaus li. Xav txog Lwm Xeeb cov lus nag hmo uas Lwm Xeeb tham lus zoo zoo, Nkauj Lig xav hais tias ua li cas tus nus nag hmo twb teem kuv cas tsis nrog kuv tuaj ua teb, ntshe tsuas yog dag kuv xwb. Es tu siab nrho, tab sis mas xav txog lub suab lus uas zoo zoo, ua li cas Nkauj Lig lub siab yuav ywj fab ywj fwj thiab yuav xav hnov Lwm Xeeb lub suab lus ua luaj li. Xav kom hmo no tsaus ntuj es rov hnov dua seb ho yuav zoo li cas. Nkauj Lig yeej muab Lwm Xeeb tej lus, muab Lwm Xeeb lub suab coj los cim cia nyob rau hauv Nkauj Lig lub siab mus ib hnub nkaus. Hnub no Nkauj Lig mus ua teb txawm yuav yog Nkauj Lig ib leeg xwb los Nkauj Lig yeej ua ntsej muag luag ntxhi nyob rau pem teb, xav txog tej lus zoo uas Lwm Xeeb tau hais lus, Lwm Xeeb lub suab ces Nkauj Lig yeej luag ntxhi xwb. Yog li ntawd no, zaj dab neeg Nkauj Lig Nkauj Ntxoog ntu peb, kuv tsuas muab tham los xaus li no xwb. Peb sib cog caum los yog sib cog mus raws nyob rau ntu plaub los yog tias ntu tom ntej no, seb kuv ho yuav muab piav yuav muab tham tau los mus lom zem npaum li cas thiab. Yuav tawm sai sai nyob rau ob hnub tom ntej no. Yog li thov ua tsaug rau koj tus uas caum kuv los yog tias txhawb nqa kuv los txog thaum kawg nkaus no. Thov kom koj tsuas ntsib rau txoj kev noj qab nyob zoo, thiab yog hais tias tshuav qhov twg uas kuv hais tsis tau laib zoo, los yog hais tsis tau zoo rau koj mloog, tsis tau raug koj lub siab nyiam, koj sau ntawv tuaj qhia kuv nyob rau hauv qab no, kuv thiaj li yuav paub muab zaj dab neeg Nkauj Lig Nkauj Ntxoog no kho kom los lom zem rau peb tau mloog mus txuas ntxiv. Los yog hais tias koj ho muaj tej lub ntsiab lus uas los lom zem los koj muab sau tuaj rau hauv qab no, kuv yuav muab coj los kho rau zaj dab neeg Nkauj Lig Nkauj Ntxoog ntu peb no txuas ntxiv mus lawm tom ntej, los yog tias muab coj los kho nyob rau ntu plaub uas nws txuas rau ntu peb ntawm no mus lawm tom ntej, kom nws zoo zoo mloog rau peb thiaj li tau mloog los mus laug lub caij nyoog nyob rau saum huab cua no kom lub hnub hmo.